Mwa, antan ki manm Avengers, e mo rezwenn tou bann kamarad Avengers, chef de file Avengers, Rama Valayden e tou bann lezot kamarad, nou felisit nou kamarad Bruno Laurette. Bruno Laurette, se enn aktivis. Bruno Laurette, se enn federater. Bruno Laurette, zordi finn lans so parti, nou swet li bonn sans. E Bruno Laurette, se enn lom di pep ki lager pou lepep. E nou espere ki lepep donn li tou soutien dan so konba. E so konba zordi pe pran enn nouvo dimansion. Lane 2020 ti enn lane bien, bien revelater. Bien, bien revelater, kot nou finn konn premie konfinnman. E nou finn kone ki finn arive pandan konfinnman gras a lanket zidisier dan lafer Ghislaine. Nou trouve finn ena de epizod, finn ena konfinnman, finn ena nofraz Wakashio. Lepep pa dakor kan gouvernman pa pe kontrol sitiasion, sirtou violasion nou lespas teritorial. Kouma Wakashio finn rantre, finn kraz resif, finn rant dan nou zone teritorial e finn fer nofraz e delwil finn fane. Nou finn trouve ki nou defans pa pe fonksione, setadir pa finn pran aksion neseser pou anpes sa nofraz la, pa finn pran aksion neseser pou anpes oil spillage. Bruno ti finn retenir mo servis pou met private prosecution kont minis Ramano e minis Maudhoo. Sa de minis la finn fel dan zot responsabilite legal e zot devwar moral, apart zot bann responsabilite ministeriel antan ki minis de lanvironnman e minis de lapes. Nou finn loz private prosecution, me malerezman, private prosecution pa finn al delavan, me la, ena judicial review sa private prosecution la. Nou finn trouve kouma nou sistem defans finn fel. Kouma sitwayin finn bizin met lame alapat pou al protez lanvironnman, pou al tir idrokarbir dan Mahebourg. Apre sa, nou finn dekouver lanpler de lafrod e de lakoripsion. Lanpler lafrod e lakoripsion, ena tou sa bann kontra STC, tou sa bann kontra ventilators, bann kontra ki finn donn kinkayri, bann kontra ki finn donn bizoutri, bann kontra ki finn devwale an parti par digital, Netiselect, et cetera. Sa bann kontra la, se bann kontra ki finn donn a bann peti kopin. E sa bann kontra la montre lanpler black economy e montre lanpler koripsion a Moris. E zis apre sa, nou finn aprann bann gran depans egzazere. Par exanp, apre apenn de semenn apre dekonfinnman, Moris pe donn Liverpool 390 milion. E la, nou finn aprann ki ena bann depans faramine, 4.2 miliar. Me tou sa bann fleo la, frod, koripsion, plis sa bann depans eksesiv, kot pe dilapid larzan piblik. Apart sa, Bruno fek fer resortir problem ladrog dir dan Moris. Par exanp, ena kes Tractebel, pena lanket ziska zordi. Ena kes bonbonn gaz, 1.8 miliar eroinn, 135 kilo. Ep, nou tann dir provisional charge finn reye. Me kot nou pe ale? Wakashio ki ti pe amene? Mo kone, Bruno kone, Met Youssouf Mohamed kone dan Wakashio ki ti pe amene. E kifer gouvernman finn prese pou kas Wakashio an de pou al fer seki nou apel, seki inn al fer koule dan lamer, avek tou bann reperkision ki finn ena lor lanvironnman marinn, lor bann dofin. Apart sa, dan Kistnen Papers, nou finn aprann nou dan enn leta, seki apel enn rogue state. Kistnen ti enn de bann pli gran azan MSM dan sirkonskripsion nimero 8. Ki finn ariv li? Kifer finn ariv li tousala? Kouma finn fer cover up dan sa zafer la. Gouvernman finn dir inn fer lanket, inn trouve tou korek, ler gete, ena cover up. Lapolis pe dir sesi, exhibit ki mo konfrer Rama finn ramase, finn detrir, pa pe fer lanket, malgre plizier avertisman lakour de Moka. Lapolis pe refiz ankete, zimaz CCTV detrir, exhibit nepli la, me kot nou pe ale? Li problem tou Morisien. Zordi, pou reflesi, eski sa fason gouverne la, li korek, oubien bizin remet an kestion sa gouvernman la e laksion gouvernmantal? Mersi.